Chibaile, ka channel Superboy a kalolo matse. Tuntruma hian ka video masaber turatan Superman's origin karon thanga. Supergirl po soitel ngal don bokani. Ang inom don ay avagin kongain atop theng milo in sakre donia. Let's go. Ole, Superman hi chu shelo konoming karing lawa. A comics, animation le movies ang ngai lo tan pon. Ama le costume nena TV vela khoi monia thokwa live vel chu kan mu fur torin oma. Tin Kovere logo lartak Superman a sign S sign a omami hi hei pei chu alar maya. T-shirt le backprint sang ate po kan mufura. No pang te changa puiking kumsum rukchin pon kan shevek ang Superman hi chu. Inu le pa mo ka hanzo chin mala. Ifo na han Superman a thalak mula hei tunge han tisinte. An sha shimang. Asha chi lo ni pon asha lo pal me nia tetivela. Tin Superman ngai sanga animation vel entry no chuan Superman origin chu kan sevek tonga 1978 kumdean ti chuato Christopher Reeve channa Superman movie larzat Mizoram kilkhor theng poron deng chu khopolar kha 90s ki chau hi chuan hun lai khan thian khom ni khole classroom vela khan Superman a chak ziale a movie munom zia kha kan ti na han atel na sat thai kha Superman an akut king khat chawin helicopter a choi kang thai ti le khovele he kol thai ti kha kan soina sat thei zia kha khang hun lai enghel reng la nei do lai kha alo nuam ber mai tin a chak ji kan sheda wang khanin chak soina po Superman hi kan mang fo thin ni kha eng po chuni se Superman chu tungai ni ta ti kan endoni Superman origin phase 1 na elo thirang Superman hi DC universe an planet pakhat Krypton planet aminia ama hi mishinga ni lawa god spawn ni lawa alien ani a Kryptonian ming chu Kal-El ania a hring tunu le pa te ming chu Jor-El le Lara ten ni Superman Superman tilawin Kal-El ti mang to so kang Kal-El hi Krypton planeta Kryptonopolis khominia Kryptonopolis kho hi khoropui taknin an technology po asang maya vandoi thak tak main supervillain lo omdeu pakhat Brainiac chuan Krypton planeta an capital Kendor city chu a technology mangin bottle tie leka atitea chu Kendor khwa bottle tie leka atite chu experimentan tin na planeta a honta dei bokani Kendor chu Supergirl te khwa ti kan tar lang tel bok ni se chuti an capital city Kendor bel ru bawani ta ka chonin Kryptonopolis city Superman pa Jor-El te khwa zok chu Krypton planet capital thar aranitani tin shetu chu Kryptonian ho hi mishing te ain an civilization ale tam takine advanced phase okani an ming chungsang soilokang Superman a ming Kal-El ania apa Jor-El ani boka an ming topa L ti omkhi an Kryptonian nam ming venia an thatu te minga po L ti khi omvekani Kal-El pa Jor-El pian mapon L family ho hi Kryptonian mi pui ho te zinga shim society an tho that na wangin za kai sa shim an lo ni to Kal-El Superman ang po leyaron kalmain thatu bon takachang lo piang lo ni sa to shimani chu tin Jor-El hi Kryptonian scientist ro pui takte zinga mi pakhatania a scientist wal pui te laka po za kai big mema amai ro chu chum khat Krypton leilung pum pui chungchang han zir chiang khanin a planet leilung pum pui shim kha a thato lo viau ni ti kha mu choka reilo teya puak theidin muna ading reng to ani ti ha mu chuak tel bokani chutianga thil mu chu a scientist pui te bula han soi chonin annui soinan ring lo leya ka soi mai pakhat chu Kal-El nu Lara el hi Kryptonian astronaut pakhat ani bokani Superman nu le pa thei anlo bonsa ve shimman hi a tin Jor-El hian DC universe cosmic hill poimo atak pakhat the phantom zone kha ama mu chu ani boka Phantom Zone hi nakina Supergirl kan sai huna apoimo adon te menio hakachu kan la khek siang hun de local zel phota ril ru ha tak chung khanin thingpui le changban ta ban ei ve mai thaini ti chonin an planet khan chiat lam kha pan ta tiela an planet po hun tur kha aron thleng don ta ni ati hun lai khan Superman a pian nu la rei vak lo no sen te alani lai nia ti chuanin Jor-El le Lara el khan an fa panau sen thi ve tur kha angai ngam thei thot lawa an mani pani chu thi ma se an no te del kha chu dam kho chu ti dan han ngai tu ta ni ti chuan an nu pa khanin Kryptonian computer tang khan galaxy pumpuya khanin an fa panau sen piang tir ta na omna tlak planet kha ni nai boxi khan zong ta ni
katia han zong nu khanin khovel tu na kan chena khovel art hi chena tlaka kan ngai ta tin chu khovel art chuanin yellow san na hel kola ni eng zunga dong tha tian hriat khanin an fapano sen tan khan mun dang zong ai na himber ti khan setani om zia chu kryptonian ho sim hian yellow sun ni eng tuna mishing hawin kan don hi an don chuan an mani khanin a thazongin evolution na sataka om theya an strength speed le durability ain enhance vak theya tin in dawna tanga an chaw viewimo thiamna takan to han ni eng hian ai chuanin chaktakin an energy kha aronin restauranga an liam zong kha aron dam vek theini kryptonian sautan chuan ni chu an dam doi mum lian pui angani chu ti chuanin ni ti ve mai lawa ni eng yellow sun ti kan mang kherna chan chu this universe a hianin red sun anti ni sen vek mai oma chu red sun chu kryptonian sawin an ho maya red sun naya an omemo khami red sun rei kha an don tha chuanin an mani kha cha theilo khopin an chaw vek theya ar ei takan om phei chuanin an thi hel theini chu wang chuanin kryptonian sautan hi chuan red sun hi chu shremhun te nau ang dewani mai yellow sun le red sun kha an tan chuan shremhun le vanram ang khopo in thlau tinani chu ti chuan kan thil soi tumpera le tong o jor el le lara el te khan an fapano sen kha khovel arta hanin thon thla khan tumtani chiat na lo thlen thut po emergency ni khoa man ngal thei tu escape rocket jor el lo siam sa kha manangai tatlap tani tikhanin kal el no te kha achung han an da ta wang tani an omna planet kha apok te to lutuk chuan le lir kharon hing tran ta le jor el le lara el te khan man mo tak le ui tak chung si khan mangai tak chungin kal el kha khovela sahim jok nan mishing te bola zo cheng turin an thlot lak ti ta wang ani kal elan kryptona chhuah san che ti khan lirnging rap thlak na satakin a planet pumpui kha aron tuam ta chuti chungchonin jor el le lara el te khanin an fapano sen khovel dang an thon engtika ma an mole to lo tur ha an thliliam ta vung ta ni kryptona chhuah san che ti khanin a khovel puma kha mi khongai na le leina na nei ho lo khanin ar tani hemi khovel pu rap thlak tak wang hian kryptonian zong kha an thimang ta vekani tin kal el kha a khovel thar tur pan khani anu le pa le ami le sa te chunga thil rap thlak tak thleng ti seve ho lovin tui takamu hil chungin hoikir ho lovin ngil taka a khovel thar tur art lam pan chuan a thlok thlata vung mai ni heta tak hian ani Superman, the man of steel, the last son of Krypton lo pian dan chu Superman's origin phase 1 kan soi zawa tuna phase 2 kan au tran leng let's go tikhan kal el kha space a rei taka thlo nuin a thlenna mun tur dik tak art a chona chum don ta kal el chu mishing te chena khovela thingthlang kho pakhata nu patuak pani te motor khalna bula chona chum ta henu patuak te hi Jonathan Kent le Martha Kent te ania Jonathan le Martha te hian chu tianga kong sira spaceship ron chungringa chu makanti ma an sila hai hleya eng moti chunga chu laupa deuh si khan an han bi thade de phota a ka tu local ma sa jok ro ponti mai thaini chu thil mak chu tianga wang theng renga tanga kong sira ron chum torengot mai chu an va bel ching ta china rin lo tak main a chunga chuan le mi panau pang mishing ang chi physical form na hi lo oma chu mai pialama no pang chu adum maya mishing no pang ang main adu omani ma se khoi tang local ringot nge tunge nu le pa te tin silawa amai ro chu no pang chu adum awangin fa tan an lata an adopt ringot mai ni no pang minga chuan Clark Kent ti an pho ta ni hegan chena khovela hi chuan Kal El kha Clark Kent ani ta ni chu reilo te ya no pang thil ti theina a physical strength speed le durability te chu an hre chuak thoya ma se an fang chi en wangin an mangai hlata an en sang reng lawa en san chu soilo a thil ti theina te chu khovel mishing te ma a ze plata ti langai lo turin an tia ti chuanin Clark Kent chuan anu le pa thar te thu chu oin mishing te chena khovela chuanin mishing ang chi chen tlatum veya
a thei le phak ang tok tokin mihring pangai angin anung ve zel ani nangmang thoin school te college te pokal ve vekani Superman a power te kan entranang Superman hian super strength, super speed, super durability, super immunity, super recovery, super hearing le flight te naya amita trangin laser kap sok thaya hei heat vision ania hei chu lara kan sheve kang tro force breath nei tel boka athil chema phiang kha a freeze vek theini Clark and Nitian aron upazela Metropolis City Daily Planet News Company journalist ang thoktani abelnu Lois Lane in tahanan in tongani Lois Lane hi reporter ni bokani an pani hian anin du vete mai neo midangan in biaksan vengai lo reng ti chuanin Clark kan hianin a secret identity Superman ani ti athup tranga tu manan chelo reng ani Metropolis City mo khoimuna po supervillain sawon no lana piangin rangdewin Superman suta in thaka avakhoi noi ta thini an nangotang hezet chu anek lang pop mai ni They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But you just voitam tang mi nun na chan him wangle city ko mim thina wangin Superman hi mi pui deu por ngai sal ema tin Superman hi superhero dang hawaya a powerful fal big ema wangin a superhero pui dang ho por ngai sang big ema chu wangin dramatic music a phu ve thlot tin supervillain so ponan laudeu bigani Superman hi chaklema se weakness anai veya pakhat chu kryptonite crystal ring vekhania pakhat jok chu red sun nachina kan soi khani hei hi ni nom khopin Lex Luthor le Batman hian Superman a hne nan mang vezia metalonen anlawin la Superman a weakness refali kan ti thei mai khopa tina nuwa Batman khan Superman a chungchang kha an shes ho chan velta Superman a chungchang le khoimuna tang local nge ti te a weakness te khan identify kol vela ti chuan DC universe superheroes chak tak te hoka azong khom ta Kovela superhero group Larber Justice League chu arom piang tani Superman hi a leader ani ngal bokani Ole Linglo taka ka video siam vete milo enzo saka nena long thugron soya choni na tirin tro hanin supergal ka soitelang katia ma se kha chu hemi video part 2 turaminia Superman story na in relay dona ino changle theu doni part 2 ai nom don te mai ni choni khongai takin ka channel hi khongai na sang vel nen milo subscribe sak vela videos te milo like sak ve thila channel te milo share sak ve round doni alome